Nú, það síðasti hlutin hérna í þessu fyrsta kafla er prófun og kempingu eða aflúsun, debugging kemping, íslensku hugtaki kemping eða íslensku hugtaki aflúsun er sem oft nota fyrir debugging. Nú, þetta hugtak bug sem á íslensku hefur verið þýtt lús eða við getum talað villu eða jafnvel bug er einhver mistök eða villa í forriti og debugging þýðir þá að eyða villunni eða kemba eða aflúsa og þetta var til þetta hugtak var til þegar svona möllfluga olli einhver vandræðum í einhverju mainframe tölvu fyrir mjög mörgum árum í kringu 1960 held ég hafði verið og þetta var svona fyrsta tilvikið þar sem að villa eða bug fannst og þá í þessu tilvikið var það raunverulegu bug. Nú, hvers konar villur geta komið upp í forritum? Það er talað syntax errors eða málskipuna villur. Þegar að reglur eða málfræði reglur forritsins eru forritunar málsins eru brotnar og það er einmitt hlutverk þýðandans að finna þetta. Þegar við skrifum forrit í máli eins og C++ þá þurfum við að fylgja málskipunar reglum forritunar málsins. Við getum ekki sett saman strengi í málinu á hvaða hátt sem er verðum að fylgja þeim málfræði reglum sem gilda forritunarmálið. Nú síðan geta komað upp keisluvillur líka og það er eitthvað sem gerist þá þegar við keirum forritið eftir að það er þýtt og svo geta áttist að líka rökvillur og það eru hreinlega bara villur sem að eiga sér stað til dæmis í algrímunum eða reiknirritunum sem við skrifum og þetta eru villutan sem er erfiðast að finna vegna þess að þýðandinn gerir jú engar athugasendur við svona villur þetta eru bara lógiska villur í forritunum sjálfu og við uppgötum raunverulega kannski ekki fyrir en að úttaki lítur eitthvað skringilega út hjá okkur við fáum eitthvað úttak sem er ekki á þann máta sem við gerum ráð fyrir Við skulum aðeins hérna í lokin, fyrst við vorum að tala debugging, að skoða hvernig við getum nota codeblocks fyrir þess að aflúsa forrit. Það sem maður þarf að gera í codeblocks til þess að geta nota debuggerinn, hér erum mitt debug menu, það er að búa til project. Í síðasta fyrirlisti þá notuðum við einfalda CPP-skrá eða C++-skrá til þess að þýttum C++-skrá í CodeBlocks án þess að búa til project. Við hlóðum bara inn C++-skráni. En nú ætla ég að búa mér til project vegna þess að það er forsendur fyrir því ég geti notað aflúsaran eða kembjuforritið. Ég ætla að segja hérna File New ég ætla að segja New Project og ég ætla að velja með Console Application. Console Application er svona forrit sem að skrifa bara út á skjá, lesa af skjá og skrifa út á skjá. Ég segi go hér. Segi bara next á þetta og hérna segir please select the language you want to use. Jú, ég ætla að nota C++. Project Title, ég ætla að kalla þetta bara aflúsun og segir síðan next og þá sjáum við að hérna stendur folder to create project in hvar það verður til og hvað heitir projectið, það heitir aflúsun.cbp og þá verður til undir mappa undir þeirri moppu sem að ég valdi hér uppi og forritið mitt er geymt í moppu sem heitir aflúsun það verður til sér mappa sem heitir aflúsun með sama heiti og project title sem ég sló inn hér uppi Ég ætla að segja next á þetta og þarna segir hún hvaða þýðanda viltu nota. Jú, ég ætla að nota GNU CCC compilerinn þýðandan og þetta er mikilvægt að haka þetta ekki af. Hérna segir create debug configuration.
Það er að segja á að verða til sérstök mappa með debug upplýsingum og við viljum halda því og hérna segjum við finish. Nú, hérna í sources kemur þá sjálfkrafa mainskrá sem að heiti main.cpp. Og hún er tiltölulega einföld eins og við sjáum hér. Ef að ég vil nota einhver aðra skrá þá gæti ég opnað forritið og skipta þessu út og við skulum reynda að gera það. Ég ætla að fara í já, það er kannski við getum gert einhver aðra leið. Ég ætla að segja hægri mús á þetta hérna og henda þessari skrá út úr projektinu af því ég vil nota aðra. Síðan segi ég til hægri mús aftur og bæti við skrá við projektið. Og ég ætla að fara í möppuna sem inniheldur öll forritin úr Savitz bókinni og það í chapter 1 og það einmitt þetta 0108 sem við skoðum síðast og ég ætla að opna það. Setta OK á þetta. Og ef við skoða núna hérna undir aflúsun og sources þá ég komin hér með 0108 skrána og opna hana. Þetta forritið sem við skoðum síðast. Nú ég komin með það sem hluta af þessu projekti. Og það sem ég langa núna að gera að prófa að keyra þetta forrit og leið að nota debuggerinn eða kembiforritið. Nú ef maður að nota svona kembiforrit þá þarf að setja inn svokallega break punkta, stopppunkta til þess að láta aflúsaðan að stoppa ákveðnum stað við keisluna. Ég ætla að láta stoppa hér í línu 14. Nú, fyrst þarf ég að segja build, ég ætla að hérna, þýða þetta forrit, það gekk, það var í lagi og nú ætla ég að fara hérna í debuggerinn og fara hérna í debugging windows og velja hérna watches. Þegar þið veljið þetta svona hjá ykkur þá kemur þetta líklega svona upp að þið fáið hérna local variables, þar að segja að það eru þær breytur sem eru skilgreindar í þessu forriti, staðværa breytur og ef ég opna það, það sjáði hérna number of pods og piece per pod. Nú, það eru einmitt breyturnar sem eru skilgreindar hér uppi. Ef ég segi núna debug og start þá keyrir, þá byrja forritið að keyra og hérna segir enter the number of pods, segir mig segir núna 6, enter the number of pieces in a pod og segir mig segir 4. Þá sjáum við að ég fæ ekki núna 6.4 tilbaka, 24, vegna þess að kembiforritið stoppar á þeim breakpunkti sem ég hafði valið mér hérna. Þannig að nú býður hún eftir að ég haldi áfram. Hérna ég stoppi þessari setningu total pieces sem er number of pods sinum piece per pod. Ef ég skoða núna local variables, þá sé ég hérna mitt að number of pods er 6 og piece per pod er 4. Það er akkurat það sem ég sló inn áðan. En total piece takið eftir er einhver mjög stór tala. Það er vegna þess að hún hefur ekki fengið gildi en þá eftir að keyra þessa setningu total piece er sama sem number of pods sinum piece per pod. Þannig ef ég vel núna debug og next line sem er F7 þá sjáum við hérna í watches glugganum að total piece er orðið 24 vegna þess að núna búið að keyra þessa setningu og total piece breytan hefur fengið nýtt gildi og hérna gæti ég gert F7 áfram og haldið áfram eða sagt hérna uppi debug continue og endað raunverulega forritið. Við getum líka sagt, hefðu getað sagt stopp debugger líka.
Þannig að þetta gefur okkur svona örlitla innsýn inn í það hvernig hægt að nota aflúsara og við munum skoða það og þið munum þurfum að vantala að nota aflúsara þegar þið eru að reyna að finna villur í eitthvað forritum. En grunnskilurðið er einmitt það að búa til project og seta einhverja skrár, einhverja forritskrár inn í projectir. Í mínu tilviki bjó ég til project sem heitir aflúsun og inni og frum kóðin sem ég nota þar var skráin 0108.cpp. Ég bildaði eða þýtti síðan forritið og notaði síðan aflúsaran til að skoða gildin á breytunum number of pots og piece per pot eftir að ég var búin að slá það inn að lyklaborði og sá síðan hvernig breytan total piece fekk nýtt gildi. Og þá látum við þetta duga úr kafla 1 í kennslubókinni.